тутуһан тупса улаатан, бу сиргэ дьолу түстүүр устуку дьарада, олоҕу салгыыр аналыгар ийэ буолаҕын. Кэрэ куо күн сирин кэскилэ, кэрэ куо айылҕа анньала, дьон аймах күндүнүр киһитэ. Саргылаах Саҥа дьылы көрсө биһиги доҕотторбутугар ыалдьыттыыбыт. Онон билигин биһиги Сахабыт эстрадатын биир талааннаах чаҕылхай дьиэ кэргэнигэр Варя Ларионова уонна Степан Афанасьев дьиэ кэргэттэригэр ыалдьыттыыбыт. Доҕоттор, Саргылаах Саҥа дьылын итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Эҕэрдэ буоллун эйиэхэ эмиэ. Уоннаттан бу сыл хаҕылыныытыгар эһигини көрсөрбүтүттэн олуһун диэн үөрэбит. Иннэ диэн туран дьэттон атах тэпсэн олорон бу сүрдээх үчүгэй сырдык, сылаас дьиэҕэ олоронуттан ирэ-хоро кэпсэтиэххэйин диэн ыҥырабыт. Оннук. Эйиэхэ эмиэ долгутуулаах кэпсэтии, алтыһыы буолар. Оннуттан Сахабыт сирин олохтоохторун кытта өссө биир көрсүһэр, алтыһар түгэн үүммүтүнэн үөрэбит. Дьэ, оттон сыл хайдах ааһан эрэр диэтит бу 2020 сыл? Аһаа, ты мин санаабар була этэҥҥэ доруобай сылдьарбытыттан үөрүөхтээхпит эрэ дии саныыбын. Онтон уонна хас биирдии киһи олоҕугар доруобуйа диэн это самый ну человека главный ресурс буолла диэбит. Онон этэҥҥэ сылдьарбытыттан үөрүөх эрэ тустаахпыт. Биллэн турар хас биирдии киһиэхэ, хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ боростуойа хоһулааһан эрэр. Үрдээх соһуйуулаахтык бу маннык ыгым түгэн үөскээбитигэр ол эрэн Киһи айылҕата оннук дии, хас биирдии ыарахан түгэн буоллун, араас уларыйыылар буоллуннар, түргэнник маннык оннун булан онно аһа олоҕу-дьаһаҕы салҕыырга иһин биир биһи күн аайыттан үөрэнэбит, саҥаттаан үөрэнэбит курдук. Нуччалыы эттэххэ адаптацияланар түргэнник. Сөп, оттон дьэ айар үлэҕэ хайдах бу хамсык бириэмэтэ оттон балыйда мэһэйдээтэ быһылаахпыт мэһэйдээн була биһи эйгэбитигэр бу биһи ырыа тойук эйгэтигэр үлэлиир эйгэбитигэр улаханнык үрдээҕин оҕуста кычык дьону кытта куустаһа алтыһа ырыанан көрсүһүүлэрбит биллэн турар олох тохтоотулар билигин кырдьык хас биирдии киһи олох этэр иһигэр маннык куттал үөскээтэ дии киһи киһини кытта дорообоспот илии тутуспат да буолла куустуспат да буолла Көндөрү эр дьон маннык гыналлар бата. Бор. Илии таһынан. Илии таһынан. Аннык. Аха. Оны бу биһиги кэбдиэр оҕуста олорон булааны хаддара атын хайысхаҕа эмиэ үлэлээх им буоламмыт олохтоох олорон хаалбатыбыт баһалаһын биир наар иллэҥи сылдьар курдукпут. Дигинэн булаан ти мин бэйэм өттүбүттэн эттэхпинэ икки атын хайысхаҕа үөрэхтээхпин. Ол эрэн ырыам хобби курдук хааланан баран били туох бу хөрүҥ үлэм буолан хаалбыта дии биир кэмҥэ бу уонтан тахха сыл онтон булаана билигин ити ырыа арыый тохтооботугар атынынан дьарыктанарга өссө элбэх бириэмэ элбээтэ онон тэми санаабар туох этэҥҥэ доруобайдык сылдьар уонна үлэһит буоллаххына һин биир үлэ көстөр диэбит курдук Ото вариант ити эттин дии дьоммун эргэбин аҕынныбар буолуох тыыным быарым ырыһыт быһыытынан хаайтарда диэммин этэбин кырдьык Итиэн эттиҥ дии холобур бу хамсык бириэмэтигэр ырыам айар үлэм тохтообутугар атын биир идэбинэн үлэлээтим диэн. Отун дьиҥэр олох бааллар ээ. Олох үлэтэ хуо дьарыга хуох олорор дьоннор бааллар. Эн оннук бэйэҥ хайдах да кыайан оннук көрбөккүн да холобур оннук олоруом хуо. Хин биир түгэр булан үлэлиэн дии саныыгын. Аха. Кыах баарын тухары оннуттан киһи олох кыдьар хааска кэлэн олоруохха сөп буолуо, ито иһин биир оҕолорго көмөлөһөн сиэн көрсөн иһин диэбит курдук. Билиҥҥи буоллар эдэр эһэнэх эрдэххэ иһин биир онно мин иитиибэр баарыннык сөп. Хаһан даҕаны кыра эрдэхпититтэн таах тараллан баһыппат этибит. Ийэм наар хамнана сылдьар, тугу эрэ үлэлии сылдьар, ол курдук биһитини тэҥҥэ эмиэ хамната сылдьар сөп. Тугу эрэ дьиэ үлэтин буоллун, таһырдьа үлэтэ буоллун, иһин биир ол иһин миэхэ маннык наһаа өр хатаан биир сиргэ хабыллан олорбот эбиппин. Ди оннук кырдьык баар аны Степаны даҕаны күөҥҥэттэн особенно хайыыбын этэбин. Тугу эрэ булуохпун наада, сэ тугу эрэ дьарыктаныахпын наада. Бу биир тугум бириэмэм наһаа элбээтэ. Хадыр аны творческай буоламмын маннык созидать, творить инник баҕарабын. Хэп тугу эрэ айар тутар, туох эрэ айар тутар үлэҕэ хайысхаҕа иһин би сыһыаннаах буолуохтаах иһин диэбит курдук. Дьону кытта алтыһыылаах буолуохтаах. Билигин онлайн да буолбутун иһин аһаҕастык дьону кытта кэпсэтиилээх иһин хайысха буолуохтаах диэн онон хаҕылааһын курдук баар этэ. Ол эрэн өссө элбэх бириэмэни анаан дьэ бу кэнники хамсаан үлэлээн удаленка диэн буолар буолаабыта онлайн. Ото бу аҕыйах сыллааҕыта мин эһигини кытта оттон биирдиилээн көрсөн кэпсэтэр эбит буоллахпа бүгүн дьэ иккиэҥҥитин кытта бу ыал быһыытынан биир остуолга олорон кэпсэтэ олорбуттан сүрдээҕин үөрэбин долгуйабын. Оттон бу хаҥа дьыл дьиэн оттон биллэн турар оҕо саас ордук бырааһынньыга буолар булу. Онон дьэ оҕо ааспытын кырдьык ханаан лыахайын эһи оҕо эрдэххинэ саҥа дьылы хайдах көрсөр этигитий? Сен Степа эмиэ бэйэҥ ханаан этэрэ баһаалыста. Мин бэйэм Бүлүүгэ, Бүлүү улууһугар кытыы сытар древнеттэн дьон буолаа дии, Балаҕаччыттан. Онно это, конечно, как любой оҕо курдук хаҥа дьылы наһаа күүтэр этибит. Батлар, икки батлардаахпын, мин быйыл улахан оҕотобун. Онно елка турары ним барытын эмиэ үөрэ-көтө күүтүүлээх булааччы оннуттан телевизор була дите. Хами арабита кэркэситер дие. Старая песня главном, те голубой огонек, барда не күүтүлэх киинелер хаҥа дьылла бриллиантовая рука, Шурик приключенияларын те күүтэн. Онотон наар ийэм подарок оҥороччу, елканы уураччы, ону күүтэр наар хаҥа дьыл күнэ, ону ону лаары дьэ туох подарок кэлэрит кэтэһэр наара үчүгэй бабылааччы. Холобур, мин хаҕана оннук оннук муодаҕа хуоҕа хэппэ. Биһиэхэ хаамай долгутуулаахпыт ете били мүһээччик тиктэрэбит. Таһыгар өссө оруйдаах Оруйду бэйэн уруйдуугун, эбэтэр открык тиктэрэҕин килийдиигин. Дьэ онно хампыат, хакалаат, онуттан дьаабылыка биир штука маннык баар буолааччы батта дии. Тоҕо итинник өйдүбэ хаалан хаалбыт. Онтон дьэ бу кэнники 90 сыллартан кэнники дьэнник бу хин биир арҕаа дойду үгэһэ киирбит быһыылаах дьэ олох дьэ харыйа анныгар бадаары кууруута. Чоно мин ийэм арый современный көрүүлээх быһыылаах тоото хотим. 68 89 сыллар 90 сылларга уже баар этэ дии. Бар. Очо очо иннук эби кырдьык. Кини эрдэттэн очо. Уже харыйа подарок. Ото маскарад им болар этин ду? А школаға болам була. Маска диллер эте канбан. То ол маскар бу шиди дебет эппин бара тахха то тахтаттан. Ол оригинальный маска бу бата бу то кумахага маны быһаман сыра яңастан кетен. Жуп быһылах. Эн үрдүгүн төһөнүй? Отон 185 этэ. Үчү бар дии. Метр 85 сеп Оҕо хайдыҥа минник уһун этин дебетер эмиске бу хоройон тахыбытын ду. А, тахин уһун булааччыбын. Но мииттен уһуттар эми бааллар этэ. Хол физкультура наар үһүс турар этим. Онтон оскуоланы бүтэрэн маҕан уже бастакы турар Ити бар дии. Сөп. Онуттан оскуола үөнэ хайдын оттон хөбүлүү предметин ханныктар этилери? Аа, это нуучча тылын сөбүлээн интэриэһиргиир этим. Нуучча литературата хаамай туох предметин булааччы чэ итиилээх оҕус диэххэ дуу. Оннотон музыка уруогун наһаа эҥэрбэт этим дьиҥинэн. Урут оҕо сылдьаммын вообще музыкант буолуом диэмин улаханнык толкуйдаабат этим тоҕо Онтон бу кэлин тохсус кылаас кэнниттэн дьэ күүскэ интэриэһиргээбитим итини тохсус кылаастан диэххэ подростковай ааспыттан эбит баһанатахпына уже хайда эрэ музыкалары но кынама хин кыра дьаммын ийэм туох холбаччы пластинка Оны холбата хин биир грамм пластинка хин биир хайда хин биир хәңәрэ ритм кынан баран музыканы но маны бэйэм ырыһыт болуо миннин тукуйдаабат эти онтон бу хайда эрэ олоҕун атыннык халаллан хаалла дии музыка өттүгэр ну курдук буолан тахсыбыт Мин эми онно ити оҕо оҕо хаспын ханыыбын эһэ хаҥа дьыл диэн ди төрөөбүт күммүттээҕэр үчүгдүк ханыыр бырааһынньыгым этэ. Хаҥа дьылга да төрөөбүт күҥҥэрдэн ар подарок ылаҕан дьонтон мантан дьоннорун чугас дьоннорун аймахтарын бэлэхтииллэр онтон хаҥа дьыл били уратыта диэн буллаҕына Елка ньуура, ити елка киэргэтэрбит, хадара дьиэ барыта сказочная буолан хаалар. Аны ийэлээх аҕам саамай үгэс быһыытынан кыра эрдэхпититтэн хайыыллар этэ. Утуталлар биһитини. Биһиэхэ буолла хас сыл ахсын 24 чыһыла диэн, 24 чыһылаҕа елка турар диэн. Баһыл бүтүүтэ. Ол ол түүнү була долгуйа-долгуйа олох хорхан аныта отуйбут киһи долгуйбутта отуйбаппын билэбин анна дьонум хытыаран бараннар, хоспутааны хабан бараннар Бэйэлэрэ түүнү быһа дьиэни киэргэтэллэр. Аны була маама баатанан били хас биирдии бу харыйа олох тугун лабаатын барыта инньэтигэр аха лабаатыгар лабаатаны уура-уура наһаа үчүгдүк киэргэтэр этэ ону маны барытын ыйаабыт буоллар истиэнэҕэ били туохха урук туохха Баатыман кумааҕыга дьэ с Новым годом дьиһуруйаннар елка адьаммыт анньуурун бытарыта бытарытанна килейдээн игин хасыа да турбуппут сказка хаҕаланна диэн буолааччы ыныртык олох долгуйан хасыа да ынырык эрдэ турабыт онно Ол дьоҥҥут оннук дьоммут оннук турбуппут сюрприз дииллэр дьиэли көтөйөҕөн алаһаҥа дьыл дьаһаҕаланна диэн буолар онно кырдьык бэлэх бөҕө подарок бөҕө онно мин кыраһа диэн ырыаһытым диэн ынырык улахан быраатыма биир сыл разницалаах онто кыра быраатым 10 сыл буоламан төрүүр була аны кини төрүөр кыраларбыт ону кыра улахан быраатым була наар сыл ахсын биир ааҕар хоһоонноох били тэрилтэҕэ бараҥҥын ийэн аҕан тэрилтэтигэр баран дьэ ырыа тойук хоһоон аахтаҕын аайы подарок ылаҕын Аны булааны Пудова диэн буллаам дьиэбин. Ол ыытааччылар тэрилтэлэр ийэм тэрилтэтигэр аҕам тэрилтэтигэр тиийэ тахха-тахха аллаа да аллаа буолабын. Чэ, о дьэ, эмиэ Пудова, чэ ладно аллаа дииллэр. Йокка тагар ырыа бөҕөтүн билэбин. Икки саас, үс сааспыттан ийэм улахан дьоннор ырыаларын ол үөрэтэр этэ. Аны олох туох баар подароктарын барыта хомуйабын, оҕолор бу кыбыстаннар таххабаттар, бу быраатым нэһиилэ тахсар уонна ааты, бааты, шли солдаты, ханньаччы петрушкайы буоламмын турар бу иккиэн этэмистэрбит аны эттээх буолааччыбытына. Эһиччон иккиэн ыал иккиэн улахан оҕолоро Улахан оҕолоро бу. Степа икки балтылаах эбит икки бырааттаах. Үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Ол иһин биир били Икки бырааттардаах буоламмын миэхэ холоро иитиибэр баар эппиэтинэстээх буолуу кими эрэ иһин биир дьаһайа сылдьаҕын аны дьаһайа үөрэнэ аалбыппын иин сөп улаана дьиэ кэргэҥҥэ дьигинэн дьахтар наһаа барытыгар дьаһайан киирэн барара эмиэ сыыһалардаах аны кэнники иһин саас хитэн-хотон истэҕинэ өйдүүгүн буола только иитиибэр баарын ити бэйэм бэйэ тохкуйдаан көрөн көннөрүнэ сатыыбын аны Степа тохтоо эрэ этэ эмиэ хайаары гыннын бэйэбит еще бааты баһарсыахха ээ диэм өйдөөн кэлэбин эмиэ били по привычке бырааттара дьаһайар курдук балан дьаһайан киирэн барар били вахталардаах мун бэйэбин идиохпуттан эмиэ на оҕоон көрөр диэн оҕоон көр оҕоон көр оҕоон көрөр аны баар эми инник диир наар оҕоон көрөр оҕоон көр Итинник ырабын сидиэри буолларбын Иилэх аналбын толорудум диэҕим мин Итинник ырабын сидиэри буолларбын Иилэх аналбын толорудум диэҕим мин Толорудум диэҕим мин. Уонна тэтин Варя тиэн оҕо сааскын кэпсээбиккэр туох диэн хаҥа дьыл диэҥҥэ кырдьык бырааһынньыктартан эрэ ураты дии. Чэ ылан көрдөххө кулун тутар ахсыс күнэ оттон кэрэ аҥардарга дьахтар аймаххан аллаах олунньу хүрбэ үс кини эт дьоҥҥун аллаах диэн ыһыах хаха дьонугар диэн курдук буолан хаалар оттон бу хаҥа дьыл диэн хайдары бары саайтан тутулуга хуох омугуттан тутулуга хуох кыыһыттан уолуттан тутулуга хуох барбыт хайдабааһын курдук онон ордук уолталаах уна дьиэ кэргэни түмэр мунньар дьиэ кэргэни түмэр онно оннук же мяс бөҕөстыгын оннук бэйэ-бэйэҕэ подарок бэлэхтиин ол төрөөбүт күннээх хара биэрэҕин буотахпыт да бэйэ-бэйэҕэр барыгытыгар биһи дьиэ кэргэнинэн холор хайыыда даже оннук дьүүллэһэбит эн быһырыска быйыл киниэхэ бэлэхтиигин онтон ба киниэхэ бэлэхтиигин диэн били үллэстэбит халахсын оннуу подарок буолбат гына диэн оннук эмиэ буолааччы хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ ити арааһынай үгэс баар баһылаах ол эрэн саамай сүрүн үгэс диэн хаддара сылы түмүктүүр курдук ди киһи бу олох бу ааспыт сылбытыгар тугу этистибитий туох буолла ыарахан да үчүгэй да түгэннэргин остуол ньиэр олорон ырытаҕын, толкуйдугун, инники былааннаргын ыйан ырытаҕын бытта. Онон суолталаах. Кыра эрдэхпиттэн наһаа ылыахпын баҕарабын бу музыка арааһынай инструмент тыаһа-ууһа ити сыана, концерт инньэ этэхпин ылан наһаа ыныртык долгуйар этим, ылан ыныртык баҕарар ыллыахпын баҕарабын аны биһиэхэ оччолорго бу вокал ыйын диэн үөрэтэр ити школабытар суох этэ мин Чурапчыга орто оскуоланы бүтэрдэҕим дии. Онон дьарыктыыр да киһи ол эрэн былаана аҕам ынырык туох бэйэтэ слухтаах, наһаа үчүгдүк ыллыыр, онно бэйэтэ сэмээр бэйэтигэр ыллыыр былаана, ийэбэр диэн ыллыыр. Онно ол иһин былаана наар музыка тыаһыыр олох кыра эрдэхпиттэн сөп. Икки хаас олох кыракый били эһээхэй эрдэхпинэ була маннык ленточная били туох диэн магнитолалар диэн бааллар Бобина. Бобина. Ону холбоон биһэллэр эбит уонна хатар үһүбүн оннук. Олох ытаабаппын да истэ-истэ сытабын. Араардахтарына ытаан киирэн барар. Ону булаана ыалдьыттар кэлэннэр бэккиһиллэр да бэбит оҕоҕо төбөтө ыалдьыбат да бу музыкалаах. Хоо араардахпытына ытаан киирэн барар. Ити бу дэһэхэ эрдэхпиттэн музыкаҕа бэбэйдэн ылаппын. Гынан баран булаана оччолорго оскуола кэнниттэн оскуоланы тоҕоһон сылаахха бүтэрбитим. Ол бүтэрэн ырыаһыт буолуом дии саныырбын ийэм была харыстаабыт санаатыгар эбит. Оҕо оҕо ааспар оҕо сылдьан хомойбутум, онто кэнники өйдөөтөҕүм дии. Ырыаһыт буолан улаханнык ол бэйэҕин ииттиниэн суоҕа, наһаа дьон хараҕын далыгар тигарахан эйгэ диэн. Ол иһин була дьэ ахсаанньыт, бухгалтерия, финансист тугун бүтэрэҕин, дьэ ол кэнниттэн ыллаа ыллаа да үҥкүүлээ диир. Онон ник сыл туруорбута олох кинилэр баҕа санааларын толоруохтаахпын диэн финансовай үөрэҕи бүтэрдэҕим дии. Онто дии кыыспын оҕолонон бараммын хаддарала баҕа санааны сиэттэрэн ханаам дэлби маннык күүрбүтэ онно онно бириэмэтэ да кэлбитэ эбитэ буолуо ыллаан киирэн барбытым а ким даҕаны маннык ыллаа оннук ыллаа диэн били улаханнык куолас син туруоруллубатаҕа мин үөрэммэтэҕим ону бу оччолорго онус кылааска артахан Юрий Платонов культура колледжын директора тэйи ону республиканскай күрэх буолбута ырыа күрэҕэ сааскы кылыһах диэн хылаайы буолар этэ Ону ол сыл былаана 92 сыллаахха Чурапчыга буолла. Мин онус кылааска сылдьабын. Биир ырыаны үөрэттим, ол аҕыныртаах туох бөҕөнөн баран кытынным. Долгуйа-долгуйа. Оччолорго ула гран-при Сардана Осипова ылбыта. Кини уже олохтоххобут ырыаһыт этэ, онно ансамбльлаах живой тыыннаах дорхоонунан кэлэн ыллаабыттар үһү. Онтон миэхэ буллаҕына лауреат первой степени буоллум. Аны Юрий Платонов тахсан эҕэрдэлээтэ, бэйэтин анал бэлэҕин биэрдэ. Аны сыанаҕа туран, дьэ, бу Пудова Варя, ну мин эһиил оскуоланы бүтэрдэххинэ культура колледжыгар ыҥырабын, нуучча кылааһыгар үөрэнэ сылдьабын диэтэ. Онон мин ийин сочинениета суох, үчүгэй ырыата бэлэмнэ, экзамена суох, хахалыы тылга экзамен суох, үөрэххэ ылабын диэтэ. Үөрүү бөҕө ытыахпар дылы үөрдүм. Онто бу хап-халыбырас буолла. Улахан баһахалыы паннолаахпын үөрэн-көтөн дьоммор кэллим. Аны ийэлэм, ийэм аҕам аах эҕэрдэлээн бараннар уохан ырыа эйгэтэ барбаккын диэн мистэн ытааһыннаах ыйын этэ. Олох. Анты кэнниги кэлэн ытаан соҥон. Хас эрэ аһаабаппын иин диэбиккэ дөһүргэнэһиннээх иин этэ. Онтон кэнники тулаатын истэҕим аайы дөйдөҕүм ийэм туох санааттан инник хайаабытын. Онтон үһүс сольнай концерым кэнниттэн чэһэп дьиннээхтии ырыаһыт буолбут эбиккин диэн онно эппитэ. Аныртык атаахтаталлар дэгим ийэм үрдээх кытаанах тутар кытаанах тутан ииппитэ. Үһүс сольнайым кэнниттэн биирдэ ырыаһыт эбиккин диэбитэ. Ол иннэ бастакы үһүс концерт үһүс концерым кэнниттэн. Ол иннэ чөттон үчүгэй буолан эрэр быһалаах диэн курдук. Уонна харыстаан даҕаны. Харыстаан даҕаны онно наһаа киһиргээн наһаа маннык өрө барыаҕа диэн санааттан эбит. Биһи холобур Варя Ларионова дьэ өссө бу Ый кыыһа диэн аатынан таххаһыртаххына оттон эн кыттыылаах кэнсиэр хаһан баҕарар оттон үрдүк таһымҥа холобур чэ бэйэн сольный концерт туһунан этэ да барыллыбат онтон маны иһэргэ холобур туора улахан били элбэх мунньуллуу ото туох силери сборнай диэхэ да хомурунньук кэнсиэрдэргэ да баар булаха үрдээҕин олох эн таҥаскын сапкын дьэ көрөллөр дьэ эн образкын көрөллөр эн бэйэн иистэнэҕин диэн истибитим Ох. Да? Бэйэм була дизайнын токуйдугун. Маннык буолуохтаах, харахпар көрөбүн. Бу ырыаҕа маннык буолуохтаах, бу ырыаҕа маннык буолуохтаах. Ону була ди биир өттүтүнэн кырдьык көрөөччүлэри үөрэтэн кээсиппин эрдэттэн ырыаһыт быһыытынан хэп. Ону булаан ити наһаа оҥорон көрө-көрө ытыахпар дылы киэргэммит киһи диэн буолбатах этэ. Ити була иитиибэр баар эмиэ. Опса хас биирдии бу билигин кэнники кэлэммин оҕолорум улааппыттарын иин кэннэ өйдүүбүн хэп. Дьону кытта алтыһан, киһи туораттан көрөн даҕаны оҕо хайдах эйгэҕэ улааппытыттан, хайдах иитиллибититтэн наһаа улахан тутулуктаах эбит бу олоххо хайдах хардыылаан улахан олоххо таххан барар диэбит курдук ээ уонна хайдах орто дойдуга олох олорорун иитиигиттэн наһаа тутулуктаах эбит. Кырдьык тапталга, эши үтүө эйгэҕэ дэлби бурдук элбэҕи үөрэппит, сэмэлээбит буоллахтарына наһаа киһи олороругар чэпчэки буолар эбит сөп. Аны булана аны ити туох сценическэй таҥас өттүтүнэн холоро ийэм. Кыра эрдэхпиттэн, төрүөхпүттэн диэбит курдук улаатыахпар ыла күҥҥэ хаста да уларытар эбит. Үстэ, түөртэ уларытар эбит. Кып-кыратык киттийдэ, ылан атыны кэтэрдэр уонна наар мааныы баҕайытык таҥыннарар. Уонна дии оскуола эрдэҕинээҕибин да учууталларым, кылааһынньыктарым да өйдүүр буолуохтаахтар, наар маны маанытык таҥыннарар кырдьык. Аны ол миэхэ буолуохтаах курдук буолан хаалбыт. Киэргэммит курдук санаммаппын, так должно быть диэбит нуччалыйдах. Ол иһин былаан эти ырыа эйгэтигэр тахсарбар эмиэ хадда эрэ таҥаһын-сабын тас көстүүн ырыаҕын кытта дьүөрэлэһэр буолуохтаах. Дьоҥҥо оччо өссө тиийимтиэ буолар диэн. Онно була биһи бу олохпут итак ыарахан дии, ол бу кыһалҕа, сүүрүү-көтүү, үлэ-хамнас, дьиэҕэ-уокка ханна эрэ өйдөспөт буолуу, баҕар ким эрэ доруобуйа өттүнэн ырыаһыттар була биһи манна хайда эрэ ону сүр хайаан сэргэхситэн, кыратык онтон аралдьытар иһин эйгэлээх буоллахпыт. Ол иһин харахтара көрөн уоскуйан, кулгаахтара хамнаан диэбиккэ ылланнык истэн, бара өттүтүнэн дуоһуйуу киирдин диэн онно хандар иһиттэрэн таххабыт эбит. Онно көрөөччүлэр кыдьы үөрэммиттэр. Ол иһин дьэ бу суольнайыгар тугу-тугу кэтэн тахсарайын диэбит курдук ырыталлар булааж. Отон өччөтүгэр ол таҥаскын сапкын модельердэр тигэр буоллахтар. Тоһин би бэйэн күннээҕигэ дьиэҕэр иһин би иистэнэриҥ буолу. Олох иистэнии диэн хоо баайарга үөрэппит ийэм. Иистэнэргэ эмиэ үөрэппит этүүлээҕинэн анан манан бэргэһэ этинэ закааһынан оҕорор этэ ийэм. Закааһынан убайбаларга торт бөҕөтө оҕорор этэ. Кыра эрдэхпитинэ олох дэлби кырыйан миин буккуйан көмөлөһөр этибит. Аны шуба заказтаан тигэр, бэргэһэ тигэр, этэрбэс тигэр, аны гардеробпар ынырык элбэх баайыы таҥас баар барыта ийэм бэйэтэ баайар сөп. Ону барытыгар ол сылдьан үөрэтэ сылдьар. Аны олордум эрэ аны оҕоруохпун сөп гынан баран бу билигин илиим атаҕым да тиийбэт, пока санаа да сыстыбат диэбит курдук. Ону ити кыра эрдэхпиттэн инниккэ үөрэппит буолан маны вкус диэн баар. Миэхэ бу туох барарын билэбин кырдьык. Ол иһин модельердарга этэбин маннык дьүһүннээх буолан наада, маннык бу уруһуйдаан көрдөрөбүн. Аны кинилэр технически шибаты бурдук холбоон таһаараллар. Аны быйыл былырыын бааспыт сылга Степа кыттыбыта концертка бастакы киинжента кэргэн быһытынан Күргэн сүүрүк үрэхтэн Эрсэмэр мин сурабын Күүтэр күндү киһибин Көрдүҥ дуо диэн ыйытабын Долгун үрэх сүрэхтиир Бэйэттэн ыйытаптыы Уһун сири устубутум Эн киһигин көрбөтөҕүм Ханна-ханна баргыный Ханна-ханна сылдьаҕыный Үрдүк дьолу аҕалаҥый Киирэн кэлиэн искэччи Ол эрээри эрэнэбин Эрсэмэр мин кэтэһэбин Уоттах таптал кынаттанан Киирэн кэлиэ күндү киһим Кэтэспиппин кэмсиммэтим, ахтылҕаммын ханнараҥҥын. Киирэн кэллиҥ эмискэччи, үрдүк дьолу аҕалаҥҥын. Киирэн кэллиҥ эмискэччи, үрдүк дьолу аҕалаҥҥын. Үрдүк дьолу аҕалаҥҥын. Степа биһиэхэттэн бу били таптал долгуна диэбит кылы ити кэминээҕи ити 2000 сыллар да хаҕаланыытыгартан эмиэ хап-харанан көр эрэ диэн ырыаларынан дьэ оччотооҕу ыччакка сүрдээҕин сөбүлэппит ырыаһыт буолар ону дьэ ити бэйэн ааҕаргынан хас сыл буолла бу дьэ ырыа эйгэтигэр кэлбит Аа, манна улахан сыанаҕа тахсыбыппытын ааҕабын. 2003 сылтан диэн. Дьэ. Тоже Ити 17 ити баар дии. Во-во-во. Онуттан дьэ халгыы дьэ хайдах барда маны харгимин билэбин кини холобур бу хаха араадьыларыгар ырыалара ыллыырын сэргэ кини өссө бэйэтэ студиялаах устар студиялаах Ага. Аны Бэйэтэ муннук тахсан испити диэхпин баҕарабын. Ти хап-харанан көрөр диэн ырыабын оскуола үөрэнэ сылдьаммын дигинэн айбытым. Ити Уйбаан Гоголев кындыл маны хоһооннорун сборнигын биэрбиттэрэ оскуолаҕа хартаха баар Хаамы бүтэһик страницабын хап-харанан көрөр диэн хоһоон дир. Көрөн бараммын, хоту барыта хап-харанан хап-харанан диэн сылдьар. Ити ити хоһооҥҥо хас да вариант. Атын мелодистар ырыалара бар. Онон да маннык подборду олороммун тетики мелодия таҕыста. Онтон маны студенны кэлэн бараммын итини хаҥаттан аранжировкалааммыт радио биэрэн кэбистим. Онтукайым күн аайы тыһы, күн аасыра тыһы барбытыгар. Мигин уже Евгения Хлопка баччыларга өйдөөн көрөн ыҥыран ылбыта концертка. Колледж культуры үөрэнэ сылдьабын. Онно кэлэн концертка кытын диэн буолбута. Дьонтон уже улахан сыана тахсаһан бардаҕа дии. Ол кэнниттэн нөҥүө сылгар ити саҥатыма да ааспыты диэн Саҥатыма да ааспыты. тахсар. Ити ырыаҕа эмиэ дьэ эриэн ити эмиэ хайдах ырыата ити урут эминик тыллаах ырыа баар дуу эбэтэр хайдах ити эриэ эриэлэр дьэ ити урукку ырыа дииллэр гинтилэр. Гаврил Вешников те бал хабырыс диэн таатта туга хоһоонньута. Уус Алдан буотахта. Уус Алдан. Уус Алдан. Бу Уус Алдан. Биһи бу кыһын бал хабырыс дойдутугар барар дьиппит өссө. Вот, вот, вот. Ол кини ити 1962 63 тыһылаах хойбут хоһоон эбит вообще даҕаны. Мин олох төрүөм хастылан иннэ. Былааҥҥа да хуох. Былааҥҥа да хуох. Илэ аҕам кып-кыра оҕолор эдахтарына хоруллубут хоһоон эбит. Ону итиннэ матыып айдаам ди. Онтон Дьокуускайга кэлэн бараммын мин деревня олорон итинэ каникулба бар сылдьаммын ай хоруйбутум. Ити матыыбын. Онтон манна кэлэн бар радио биэрбитим. Эмиэ олох күн аайы күн хаста тыһы буолан киирэн барды. Бэйэм да Ити саҥатыма ааспыты кэпсээтим Очо иккиэн олох улахан поэттар тыллар керек. Улахан поэттар тыллар уонна иһит же хоһоҥҥаны хастыы да мотивтар баалар. Атын мелодистар мотивтара эбит, оказывается. Он дьоннор миэхэ этээччилэр дити мин аҕам ырыатын уларыппыккын индиэчилэр. На самом деле оннук тыла тыла биир ба. Мотива ба миэнэ буллаа. Мин радио эрдэхпин мин эриэн кэрэлэр дети Степан Афанасьевич ырыата ким эрэ ити урукку ырыа кинигэ буолбатах дииллэр. Ээ, ол институт токкоолоһобун. Күн бүгүннэн лыник меха тиийэр билиин даҕаны. Эр оттар хорьяны ыталта тибээн тылын бу ким билир. Хойа вот былыргы хоһоон. Санаатыман аспыты Ким кими таптаабыты Санаатымаду аспыты Күн-дьыл былыта саппыты О арай урут көрсүбүт бол Сөбүлүөҥ этэ доо Эн миигин, эн миигин О арай урут көрсүбүт бол Таптыаҥ этэ доо Эн миигин, эн миигин Эн миигин Аны икки тыһыынча алтыһалаахха тимин ырыһыт буолар бар Степа хаамай былааһы лаһа дьон ырыттык оло миитте олох сүрдүк киэҥник биллэр ырыһыт этэ буолла оччолорго улаана хаһан эрэ тэрэнэ биир общий маннык дьэ хомурунньук диэтибитчи концертга кэлбитим репетиция диэн буолар аны онно хаҥа сыанаҕа тахха сылдьар киһи буола биирдэ вообще позордаммытым тахсан бара диэн махтаанабын эйиэхэҕэ диэн бар ди күннэйин ырыата ырыам тылын оннан кээстим аны була хаатар музыкам бараалла ылыы турдахпына онно долгуйа турдахпына олох ырыам тылын өссө биир муннум олох кулиса дьиэ кэлэн иһэбин маннык манна кыып кыратык ыллыыма олох просто наһаа наркета хаҥааҕым били тымныйар дылы тобугум муоҕа халып хап халыбырас нарыты долгуйуон ол кэмҥэ сыанаҕа таҕыстаҕа маан ханык долгуйуо дэһэ Ону ити бастакы концердарбыттан биирдэстэрэ күндү киһим диэн ырыаҕынан кытын диэтилэр. Онно за кулисами туран эйин көрбүтүм диэн оччолорго 2006 сыллаах хайбытса. Нэһиилэ чэ нэһиилэ ыллыытыр этин диир олох куолаһал аяттара таххыбат. Көмө туроллоро хаалбыт туу хайдах туу. Били репетиция артыыстар бары көрөн олороллор буллаажы. Оны улахан ырыаһыттар бааллар оччолорго олох көрө ааттары даҕаны олох киһи куттанар этэ дии оннук долгуйабын һэ. Онно хантан бары кинилэр көрөн турдахтарына олох күөмэйим э куолаһым да таххыбат нэһиилэ сэмээр ыллаатым о дьэ то табыллыбата баран хаалбытым аны ээ бу сылдьар эбит дии диэн көрбүтүм дии хайа да куоласпыт ыла таххыбата дии оннук наһаа долгутуулаах буолааччы Чэбдиэччитигэр кыра-кыралаан хайдах чугастык билсиһэн маннык ыал булбуккутугар киириэххэ чэ. Чөтүөр ол көрсүһүү оннук хаҕаланна диэтибит. Ол аан бастаан Варины көрдөөн Рахтан здрасте диибит Привет, пока, привет, пока. Өссө Иккитен чуум биир сыллаах иккиэн гастролу бар сылдьыппыт сен Ленскийга. Ленскийга сылдьыппыт, но Анна мээнэ эмиэ. Ага, баран Күннээҕинэн кэпсэтэн баран уже забыли диэбит курдук. Ол кэнниттэн 2016 сыллаахха эмиэ маннык иккиэн ыҥырдылар Биир организатор ыҥырда. Иккиэммити. Онно Мирнэйгэ барбыт күһүн алтынньыга бараммыт. Мирная, удачная, светлая. Удачная, светлая, айхал дьаммыт дьаман ира хура кэпсэтэн уже атын харахтаах Киһи бөҕө кэллэ, концерттар баа буоллар, тобус-толору. Организаторбыт астынна аҕай, онно булааны өссө ыҥырыһыкпын диэн буолла. Дьэ онно кырдьык ол Мирнэйгэ сылдьан ирэ хоро кэпсэтэн эн мин дэһэн өйдөөтүбүт, тугу өйдөстүбүт саамай сүрүннээн. Кини оҕотох, мин оҕотохпун диэбиккит. Уонна ыраатта оҕотох дьылпыт буолан таҕыста. Аны булаана дьоннор хоруйаллар этэ инстаграмма ити ыал аҕатын арааран оллон дуойун диэн киин баарытын ээ хуох хабис оннук диэмэн оннук буотах. Эмиэ бэйэтэ инни оҕотох дьыбыта иһин бириэмэ ааспыт мин эмиэ оҕотох дьыбытым оннук кэпсэтэммит алтыһаммыт эн дэһэн. Онно онно уже мин турку кэргэним уже иккистээн кэргэн таххаан уже бэйэтин олоҕун оҥостон аха уже оҥостубутар ааппыт быллаа диэн ол кимни кими да кимтэн нараабата суобаспыт ыраас диэн онну кырдьык үчүгэй наһаа үчүгэй дии ону кырдьык хайдах маннык соҕотох сүрэхтэр сыдьыахтарай олорбут Туора дьиэ кэргэҥҥэ туох эрэ табыллыбатаҕына ити икки киһи буруйа икки киһи үлэтэ ити икки киһи сыратыттан таххар дии саныыбын Орук былааны ханна эрэ баар хомойбут санааҕар ким эрэ буруйдуу санаан иһин киирэр курдук, онтон киһи өйүн санаатын тутан олоҕу көрүүн өссө кэҥээн истэҕин аайы оннук биллэр турар оннук буолла. Улахан сыраттан, өйдөһүүттэн, тулуйсууттан, тапталтан барытыттан тахсар. Ону улаана икки сааһа оттолообут дьоннор иһин маннык сиппит-хоппут дьоннор буолахпыт. Араастаан көрүүлээхпит олоххо арааһынай гынан баран сүрүннээн наһаа биир маннык туохтаахпыт биһитинэ биир тутар маннык баар биир направление диэбит курдук диэбит да иннэ наһаа өйдөспүппүт уонна буллаана вкуспутугар тиийэ туох эрэ аһылык аһылык амтаныгар тиийэ туох диэн биир суол диэн холобур бу айар үлэ айар үлэ духовнай өттүтүнэн онно буллаана ди айар үлэ эбит холобура Ыллыы-туойа бардахха ити гастрол иһин диэн ити концерттар бааллар. Бырааһынньык буолла. Хаҥа дьылга вообще бурдук платье в зубы диэ и вперед диэбит курдук этэ. Олох платьяҕын өрө туттун да сүүрүкэлээһин. Бу билигин бу быйылгы сылга тохтоото гынан баран тэһин би оннук буолуо буллаа инникитин даҕаны. Ону өйдөөбөт киһи элбэх холобура атын үлэлээх киһи атын эйгэҕэ үлэлиир эр киһи олох итинэн олох өйдөөбөт. Тулуйбат да диэххэ сөп. Бу ас астаныахтаах бырааһынньык кэмигэр остуол толору буолуохтаах. Ханна бааргыный диэхтэрин эп буллаа диэбит да. Ол иһин булаана ити биир эйгэҕэ үлэлиир буоламмыт бу айан ырыа-тойук диэн мээнэ курдук ыллаа да ыллаа чэпчэки дьимин да ыллыыллыһы дьиэм этэ диэн курдук буотах. Киһини ис-иһиттэн билэр киһи ыараханын билэҕин. Үрдээх ыраттан эмиэ тахсар сөп. Ити биир холбуур уонна студияҕа дьэ ырыа запистыырбыт диэн туспа үлэ биһиэхэ мин. Оттон да холобур чэ ити билин этэн аһардыбыт холобур бу иннинэ бэйэҕит эмиэ тус-туспа олохтоох дьон этигит Варя оҕолордоохун оттон араата хаха иһирэ билбэт киһи уоҕа буолуо дии Степаҕа да оҕолордоох вот ону чэ эһиги бу соҕотох сүрэхтэр бэйэ-бэйэтин булсаҥҥыт холбостугут ти ону олох хокуонуна Холобур, эһиги көннөрү билин муода бар дии, гражданскай диэн этэллэр диэбэт да. Эһиги ити олох хокуонунан бигэргэтиигит иннэ туох бэйэҕит философиялааххыт буолуо баҕар итини этиэххит да. Үрдүнэн буду сүрүннээн. Боростуойдук өйдүүргэ диэн булаан һин бир обязательство диэн эбээһинэс сөп. Мин булаан бу хокуонунан эрим, хокуонунан ойоҕум диэн, ота эппиэтинэскэ ыллым диэн, мин эппиэтинэскэ киирдим диэн холобур инник өйдөбүллээх ол иһин эчэ тапсыспатыбыт до свидания диэн курдук буолбаккын уже эн эппиэтинэскэ киирдин онно тол киһи сыыһа-халты оҥорон онтон онно үөрэниэххэ наада диэн сыыһаларгын көннөрөн уже атыннык толкуйдуохха наада сыраайа эмиэ оннук буола турбат булаадьы ол иһин булаана биһи олохпут быстыар дылы бииргэ буолуохтаахпыт диэн бэйэ-бэйэбитигэр тылбытын биэрэн тураммыт хайаабыппыт онно була обязательство киллэрэн туран онно эппиэтинэс баар буолуохтаах диэн онно лично биһи бэйэбит санаабыт сөп көссүү курдук буолбакка бу мин эрим бу мин ойоҕум диэн ону була иһин биир билигин даҕаны биһи бэйэ майгыбытын санаабытын аалса сылдьабыт билсии курдук хас бу үс сыл буолла дии сокуоннан холбоспут үс сыл буолар бу кэлэр сылга ол тухары иһин мии тугар аһаҥана эмиэ арыйаҕын наоборот интэриэһинэй баай онно булаана бэйэ-бэйэбиттэн туохха үөрэнэбит онно тылбытын бэрсибиппит даҕаны туох диэн уступать друг другу диэбит началата кыратык утарыта кэлсээн өсөһө-өсөһө суох мин эппитим курдук буолуохтаах диэн буолбакка Сэрбиир киһи тугу эрэ эттэ, онон тохтоотум. Хайда эрэ өйдөһүмээри гынныбыт, давай олорон эрэ ырытыахха эрэ. Эти хатыламматын курдук гынан диэбит Сүрэҕим таптыыр киһитин көрсөммүн, олуһун дьоллоохпун бу сиргэ. Сайыҥҥы сүрүктээх үрэхтиин, сырсабыт тапталга утары. Бу курдук куруутун бар буоллун, эн биһи тапталбыт иитэ, эдэркээн кэмнэр битэргийбэт, эн биһи тапталбыт уостубат. О таптал, эн таптал, хоҥҥо хоһуллаҕын, о таптал, эн таптал, ырыаҕа ылланаҕын. Күн куйаас уотугар сыламнаан, сибэкки кэриэтэ тыллаппыт, тапталлаах сэгэрбин истиҥник, ырыабар хоһуйан ыллыыбын. Олустан күндүгүнэн миэхэ, олоҕум аргыһа тапталым, доҕорум бу сиргэ бар буолан, тулабар кэркэйэр барыта. О таптал, эн таптал, хоҥҥо хоһуллаҕын, о таптал, эн таптал, ырыаҕа ылланаҕын, о таптал, эн таптал, көстүбэт абылаҥын, о таптал, эн таптал, сир дойду ымытаҕын, о таптал. Төрөппүттэргэ тигин оттон үөрэ-көтө оттон эһигини ылыннахтара дии. Алыналлар тоҕо этэргин биһиги били олох көнөтүк хэбилээбэтэхтэринэ да ылыналлар диэбит кут тоҕо этэргин уже отто хаста улахан дьоннор бэйэбитин бэйэбитин ииттинэ көрүнэ сылдьар дьоннорбут оҕолорбут булаатан мин уже иһиэннэрдээхпин онон наар төрөппүт ыйбытынан кэрдибитинэн буолтах олоро Һэм биир хас биирдии төрөппүт туох эрэ буолла аттыбытыгар бааллар наар көмөҕө сылдьар дьоннор ону биһи көмөлөһөр бириэмэбит кэллэҕэ кинилэри кинилэргэ көмө буолар кэммит. Эһи куруук дьон хараҕын далыгар сылдьар дьоҥҥут. Дьэ, билигин холобур социальнай ситимнэр наһаа элбэхтэр. Дьэ, хайдах Ити ырыа тойук туох үлэтэ тохтуоҕуттан социальнайга тахсыыбыт өссө элбээтэ диэххэ. Били барыта онлайн буолар. Онлайн буолла. Онуттан ардыгар Сылатар буотах да холобур. Оннук баар ол иһин биһи баарылыын Ханьана бараалааччы. Онон на дебэбит. Оо, ким да билбэт көрбөт Оҕуруу баран хаалан ким да билбэт. И то хим бир метро ханнара хахалар хим ханнара көрбүт. Рахта хахалара хиллер бу. Кинер дьыллар диэн. Степа булана хаатыскаҕа түһэрин камера оһоллорун дьиэн наһаа билээбэтсэ. Аны Инстаграмҥа этэллэр хаттыннаар бэйэн хоҕото олорор чүөчэ курдук. Степан ханна баарый диэн ыйытааччылар. Аны булаана ахтыбыккы буола диэн биирдэ эмэ көрдөрөн аһарда уонна никиэн өйдөтөбүн. Наһаа уһул да уһул буолар буолуха билээбэт. Мин даҕаны аннык. Подписчиктарым наһаа этэллэр типа приветте сэрэ хотя бы дии Аны буллахпына хаҥатта хоох маннык көрөсө таата дравла сэдиин. Киһиэхэ тиннэ бит навык. Ди. Хэбилээбэт ана навыгын хоох була хаддара туох курдук. Онтон була үөрэнэн хааллаххына күннээҕи туоххун кэпсии дьаҕан ол эрэн булаана тоҕо оҕолоргун уһул да уһул буолбаккыный тоҕо ити сиэннэри тоҕо дьиэн иһин көрдөр оннук ма барытыгар барытыгар киирэн барыахтарын баҕараллар ону бу мин өссө төгүллээн этэбин инстаграм нөҥүө көрө олорор дьоннор бүгүн эмиэ истиэхтэрэ бу тус олохпун көрдөрөөрү буолбатах бу була миэхэ үлэ курдук биһи бу ыллыыр эйгэбитигэр творческай дьоннорго наадалаах үлэ буолар ити араас тэрилтэлэри кытта алтыһан тэҥҥэ үлэлиирбитигэр наада буолар тугу да гынарбыт суоҕуттан буолбатах. Ол иһин наар иликтим өйдөтөбүн дьоҥҥо. Ситими быспат курдук дии. Уоннаттан айан үлэҕитин көрдөрөр. Хас биирдии блогер дуу, хас биирдии итини устаһа дьэр киһи бэйэтэ туспа көрүүлээх. Оттон олоххутугар уопсайынан маннык биллиилээх буолар, биллэр буолар көмөлөһөр дуу эбэтэр мэһэйдиир? Мин былаһанаабар сразу ыарахан диэтим дии. Итиннэ үөрэниэххэ наада эми. Мин санаабар мээнэ киһи тулуйбат дии саныыбын. Холобура, атын бурдук дьоҥҥо көстө биллэ үөрэммэтэх подругаларым ыйын маны кэккэлэһэ хаамтахтарына игин аҕыйах чаас иһэр даже халайаллар сөбүлээбэттэр наһаа эрэйдээх эбит бары ыйа-ыйа көрөллөр чуть ли диэн ону бары ыйын таптыыллар диэн буолбатах просто любопытно интэриэһиргээн о биллэр киһи сылдьар диэннэр уонна ити дьон ырытыыта һин биир харах далыгар сылдьарын ити эмиэ барыта атын хайысха олох Бытта. Сёба дэмитигэр хатар диэмин. Эрдэ сёбаатык биллибэккэ сылдьыбытым ээ диир сёбаттан иккиэлэһиэхпитин тыла били устабыт дьоннор көрөллөр. Аны өссө элбэхтэ улаатан хаалла диэн. Улаап өссө улааппыт. Көрөн өссө билэр буолбуттар диир аны хайдах гыныахпытый диир. Степа уонна өссө маны биир үтүө хаачыстыбатын ситиэмэтэ холобур кини бу студиятыгар ити кырдьаҕастары игин да ити социальный оҕус хайысхалаах үлэни ыытаҕын дьэ холобур дижек кыамматтарга игин ити ырыаларын устан көмөлөһөҕүн игин ити хаастаах дьоҥҥо игин ини кыратык хырдата түсэр баһаалыста Ансамблынан дьарыктыйгын Ага. Это мен в основном любительдерге төлөйбүт. Просто дьону кытта. Үлэлиибин ордоробун. То быһыгар это биллэр эттер миһи дьаллар. Аты кинилэргэ холобур эн били кыах кыахтарын арыйан биэрэр буллаан ди кинилэргэ эн ханааларын көтөҕөҕүн холобур Аха, холобур басын динами кэлэн барбыттара холобур хаама хаастаах холобур аҕуон тан тахсыбыт бабушка кэлэн бар уже ханнаар хааста кэлээһинэ холобур кинилэргэ отун им если им приятно то еще и было мин ханаабар наһаа Эчэттэн хуо-хуо мин ол иллэҥэ хуоппун кыдьаҕа дьону кытта улаханнык алтыһыахтарын баҕарбаттар баар көстүүгэ. Аа, буолуон сөп. Мин холобур аранжировщик эбитим буолла дьэ бу Варя Ларионоваҕа эрэ эбэтэр дьэ бу аха оло биллэр ырыаһыттарга ти сахаайаҕа иҥнэрэ оҥоруом диэн баҕар этэн туруохпун сөп холобур аранжировщик киһи. Аха. Оннук ми бар была оло ыччатары кытта уоттар ми бааллар. Эбите хорохто китигнаар ыччаттары тети бэйлэрин хайысхаларгар бэйлэрин интелликтигэ сөп түһэр дьону илер устаһаллар холобур дити рэп ин хайысхатын өттөйүн. Бо, итини курдук. Онтон хас биирдии киим ыннык арахсар. Ким ханна үлэлиирэ ордорорун, кимниин үлэлиирин ордорорун. Онтон миэхэ былаана кэнники итинник боростуой дьону кытта үлэлиирбин ордоробун. Аны мен эмиэ туораттан биирдэ эмэ түбэһэн истээччибин. Оти орохтор адаан лаабатахтарына хайдах анааны хат-хат записта да записта буолаҕын иин. Хайда тулуйаҕын итиибин. Үөрэммиппин онно мен наоборот үчүгэй тулуурдаах буоларга үөрэнэбин дьону кытта алтыһарга. Тиннэ уонна киһи тугун буллум психологический подходу. Маны ыган киирэн им бардыҥ даҕаны ол ыһыллан хаалахтыылар. Ол иһин спокойно олох наоборот кып кыратыктан ханан эрэ шибарык табылыннаҕына раз хайгааҥҥын ханаатын көтөҕөҥҥүн. Отун чахчы кинилэр туохтара хуох буллаҕа анал үөрэхтэригин үгүстэригэр хуоҕа Аны буолуй. ырыаларын түмүгүн истэн баран наһааттык үөрэллэригэр Олору мин кытта эмиэ үлэлиир ыарахан түбэспитим буолуй эмиэ көрөн кырдьык бу сылдьар эбит ол иһин астынар эбит диэммин. Наһаа астыналлар, махтаналлар Ну вот аҕай. ингини орох-орохтой билбэттэрэ да буолуо. Аа, үксүлэри билбэттэр Аннык миэхэ буллаа, ясно музыкальный буолар. үөрэхтэр уһук буллаа. Мин бэйэм дааны өччү түргэнник аахпаппын холобур. Бытааннык. Аа, е. Мен слугунан илиибин, кулгаахпына. Мин вообще кырдьык ити музыкальный үөрэҕим суох. Таах мээнэ кулгаахпынан слугунан ылаан киирэн бардаҕым. Аны инникитин оттон көстөн иһиэ ханна эрэ баар студия ырыаҕа үөрэтэн диир киһи наһаа элбэхэ. Бу Степа бэйэтэ үөрэтэр, манна кыра-кыра ансамблларынан үөрэтэр. Мин була эмиэ биирдилээн дьарыктана сылдьыбытым. Билигин ити Инстаграм нөҥүө да хоруйаллар, ыйыталлар аҕай аны. Кэнники көрүөхпүт, арый үлэбит маннык бириэмэлэбит элбээтэҕинэ. Туспа студия, вокал айын курдук эмиэ оҥорон иитэрин. Так уонна мин итэм инник ырыа учуутала булаам диигинэ итэм ол иһин. Сеп, сеп, сеп. Ачча ол эми Антуен көмөлөһөр бөҕө булла. Онуттан Степаны биһиэссэбэр Кремльге көрдүбүт этэ. Аа. Эти МВДлар концердеригэр. Блин, эмиэ МВДга бэн. Ага. Онус сыллаахха Путин иннигэр ыллыыр чиэскэ тиксибит. Бу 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 Дьаха шүй баҕайты көстүбүккүтте. Ити биллэр ырыабытынан уонна тече олох таҥаскыт сапкыт. Даах үҥкүүлээх Үҥкүү үҥкүүттэрдээхпит. Ити служба 02 диэн ансамбллаахпыт дии МВДга. Эн онно билин да үлэлиигин. А билин да баарбын МВД. Ээ, сөп сөп сөп. Аны ити хатанник олохпор биирдэ Умнуллубат түгэн буолбута дии. Кремль дворыгар ыллаабытым диэммин Улахан ырыһаттары көрөн дии. Киркоров Улахан Россия улустарын кытта биир гынаҕа биир концерт ыллаатаҕым дии. Иккиэн айар үлэҕитигэр дьэ туох былааннар баалларый? Дигинэ бу пандемия иннинэ ол былаан быһыытынан иккиэн концерпытын тэрийиэхпит диэн адьыыппыт. Өссө аҕыйах хаҥа ырыаны таһааран, хаҥа дуэттары таһааран бараммыт. Бу бу сыл күһүнүгэр оорохпут тиһэртэхпитчи, аны маннык буолан хаалла. Онтон эһиилгэттэн, онтон эһиил дуу маннык аһаҕастык көҥүллээтэхтэринэ да бастакы творческай өттүбүтүнэн, ырыабыт өттүтүнэн инник санаа, инник былаан баар табылыннаҕына кыттыһан концерт оҥоруохпут диэн. Хаҥа дуэттар, хаҥа сольнай дарыалар. Оннук. Ото билин хайы үөмиэттэн үчүгэй баайтык дуэт ырыалар эһиктэн таҕыстылар батта ити. Доҕорбор диэн ырыаны. Афанасий Шестаков ырыатына Доҕорбор диэн ырыа. Мин бұл ырыаны ис сүрэхпэр олох тутаһдьыбытым диэн кэпсиибин дьоннорго. Ийэм маннык олох кыра эрдэхпинэ бүөбэйдиир ырыата этэ. Түүлэй түүнү сырдатан дии бүөбэйдээн. Ачараазы манахан ум кэлэр этин мелодияны иһиттэхпинэ. Хата оны уоскуйар уоскулан кэлэр, ийэм сылааһа кэлэр араас сүрэхпэр. Аны лаат кэнники бу ырыһыт булан бара хайаан даҕаны ыллыаҕым диһидьибитим. Онтон булан музыкатын иин оҕотторбутум сөп. Степа истэн баран, оо, наһаа буолбут иин диэн буолла. Иккиэн ырыттыбыт, маннык ыллыаҕым, маннык ыллыам. Да иккиэн ыллыахха диир Степа, оннук диир була. Иккиэн ыллыахха хадара маннык икки таптаһар дьоннор кэпсэтиилэрин курдук ырыа. Сөп. Онно була биллэр ырыаһыттарга дуета мылламматах ырыа эбит, оҕотохтуу хаста киһи ыллаабыта иин диэн. Давай кэдэ боруобалаан ыллыахха диэппиха диалог курдук били кэпсэтии курдук буолан тахсыбыт ырыабыт. Онон били сыалым-хоругум туолла ити кыраһыалым хаадыра туолла. Ити умна быһыытыйбыт ырыаны сөргүтэн таһаарбыккыт эмиэ наһаа үчүгэй. Холобур, бары билэр ырыабыт сөп да. Ол гынан баран холобур араадьыйаҕа хакаастаарын гыннахтарына хуох. Оны оны эһиги ити холобур ыллааҥҥыт ити баар оҥорбуккут ити кэрэхсэбиллээх диэн. Эһи холобур айар дьон буллаххат Эһи бу куорат дьалхааннаах тыастаах устаах иһиттэн хиҥиниэххитин ханнары маннык иһийэн олоруоххутун баҕараргыт буолуо. Эбэтэр көннөрү иһи баҕа санааҕыт Аата эттибитчи Сылга аатар биирдэ ханна эрэ атын дойдуга оҕуруу куорат Россия иһинэн да буоллун бардахпытына маннык хаддара наһаа бэйэ-бэйэбитин хааллахпытына сынньанабыт. Уонна иккиэн эрэ сырыттахпытына били үлэттэн бүттэн интэйдэхпитинэ хаддара наһаа үчүгэй дьааччыбыт таһынньанан аай кэлэбит онно да куорат таһыгар буллаҕына дьиэ баар онно оҥосто хайыы сылдьабыт этэрэ хоторо сылдьабыт. Иккиэн да бэйэбит кэпсэтэбит буллаа дии. Сылтан сыл өссө бэйэбитэ чугаһаан иһэбит курдукпут. Өссө маннык роднее становимся. Иһин бу хирдаа олохпутун иккиэн тэҥҥэ олорон. Севлина Степа үчүгэй кэттэ. Били сыллата чугасыһан иһэбит диэн онуттан оннук олохпутун бииргэ дьоллоохтук олоруохайын. Онтон бу үүммүт саҥа йылга ити баҕа санааларгыт. үөһэ аанньаларга, үөһэ айыыларга тиийдин, иһиттэхтэрэ буолуохтун, уоннаттан эһиэхэ чахчы дьолу-хоргуну түстээтиннэр. Ини диэн турматтан доҕотобук наһаа үчүгэйттэн бүгүн бу эбиэккэ ыҥырбытыгар барҕа махтал буолуохтун, оннуттан көрөөччүлэргитигэр бука арааһатын хаҥа бэйэҕит бааһынаатын эһэрги пулу Кыраттан даҕаны кыра оҕо курдук үөрэ сылдьыахайын, сэргэх буолуохайын, сырдыкка кэрэҕэ тардыһар эрэллээх буолуохайын диэн. Уонна дьоҥҥо үтүө сыһыаннаах буолуохайын. Хаар курдук чаҕылгын ыраскын Саас курдук чэптиккин кэрэҕин.